Queen May dey talk am. E say e get as the body dey do am. E say e no know how e body dey do am, but the body dey do am somehow. I go say, ah, really? Somebody was saying that Queen May was complaining. Say his body is giving him sign. That body dey do am somehow. Like tobon tobon. He come dey tell Queen May say, ah, if body dey do you somehow, leave the house. No sleep for house. Just leave. Queen May now said, okay. That she will carry the children. She will leave. They no go sleep for house today. So now, later, he come receive call from Obi is a boy. Obi is a boy now call them say, ah, abeg, he wan see the small pikin, he just miss am. Now Queen May come say no, he no dey house. Next time. Obi is a boy say no, that they must see am today. Now he come say no, that is not what court said. Court said, give me notice. Like maybe you wan see am tomorrow, you go tell me today. Then I'll prepare myself to bring am where we go meet. You can't just call me and say you want to see your pikin. Things no dey work like that. Can't you just follow the way they advise you to follow? Why are you making things difficult for us? Why you no dey do things the way they say make you do am? So Queen May come tell Obi is a boy like that. Why are you making things difficult? Obi boy come say, eh. So na me dey make things difficult for you. So I am the bad person now. We shall see. Now the woman come say, we shall see nothing, no. I no tell you anything that is bad. I only told you to do things the way they advise you to do. Stop doing things like Agbero style. We are not out. Let's behave like mature, two grown-up person that separated. We are not enemies. Things did not work out within us. Everybody work out their own, but it no make us say we be enemy. So stop creating the narrative or make it look like we are fighting. They are your children. This life wey they come, so person no dey get two papa. And you cannot have two mother. But you can have another wife. But you can never have another mother. And you can never have another father. Your father is your father. You see wetin they call am godfather, stepfather, something father, that father, father. But it's not your biological father. So you are their dad. If court said give a day or 2 days notice, keep it to it. In fact, they said 2 days. They didn't say a day. Call me 2 days before you see your child. If you want to see am on Sunday, call me on Friday. Then I'll prepare myself towards Sunday. That's what they said. Now this man vex o. Say Queen May carry am go court so that they can take his children away from her. He said Queen May has already collected everything away from him. And he has nothing anymore. That property, Queen May have taken his property. His life, Queen May has taken his life. His kinikon kinikon, Queen May has taken his kinikon kinikon. Say, in fact, Queen May don take everything that he has ever worked for in this life. My people, una don see this kind wahala before? Queen May nwanne m say he no understand wetin this guy talking about o. He say he no get an idea of what this guy is saying. To be honest, he no even know wetin he dey talk. What do you mean I've taken everything away from you? Wetin I collected? You do na you. Na you take everything away from me. Why make it sound like it's you? Na you do me bad. If somebody supposed to be angry, it's me. Na you betrayed me. Na you stab me from back, no be me. So all this your pretend and crying, say you no go buy am. Na Queen May come tell your friends, I no tell you, say I no go sleep for house. Na Queen May come say, una no go believe am. If he like, I travel go Dubai. Anytime we travel go Dubai, China, anywhere, that this Obi is a boy go dey torment am. Any country wey you go, you go send somebody. Somebody go say, ah, e go point Unua. Unua go say something. He does it all the time. Shey na wetin e dey do be that? My people, wahala dey, and there is problem in paradise. Who no go, no know. Only the person wey go, na him go tell us how far. Queen May is not happy in that house. They want to kpai this woman. They are tormenting her. And she's tired. She's tired of fighting. How long is she going to fight like this? So she come say she no go sleep for Ajah. Tomorrow na Monday. E get some packaging that she need to arrange full bus tomorrow. And she's supposed to do that in the morning to arrange these things. But this man no allow her stay there. She come say, okay, she will go. She left, oh. My people, guess what? The new house, something just full front of the gates. Front of her gate was full. My people, front of her gate was full. Pam, pam, pam. For nothing, no. You will not believe it. Guys, you will not believe what I'm telling you. Everywhere full for juju. Hey! This woman come say, who come drop this thing here? And why? Who is following me? She come call pastor. Pastor say make dem go hotel. Chris come call, come pick them. Say make dem go one of his house. My people, Chris say no, no go hotel. He ain't get duplex. Take key. Go and relax. There's house help, there's cook. Everything there na your own. You get your own room. The kids get their own room. It's like holiday house. Nobody dey there. No be Queen May come go there. Obi is the boy. He come begin dey look for Queen May everywhere. My people, Obi is the boy start to dey look for Queen May everywhere. He wan see where Queen May dey. He wan know who know Queen May. He wan call who call May. He want everything. My people. Now the woman say, which kind of wahala be this? Why is this man looking for me? He was calling everybody. All those are calling, call and say, una quarrel, wetin happen? Where you dey? Where you no dey? This woman come make people come start to dey call am, and she no like all those kind of a thing. So she kept quiet. She no still talk. My people, una go see wetin person e dey do person. Una go know wetin human beings dey do to their fellow human beings. That's how we call it bonsha. Now, that place na only one security na they put there. My people, na they pray after eating. Na they sleep. He no tell anybody where he dey. He no show anybody where he dey. Nobody know where she dey. Only Chris na him know, and his brother, army brother. You need to tell am just in case of a case today. See my location o, in case so. That one say no problem. Say this night in dey work. Anything flash me. Queen May said okay. So my people, na so the matter take go this evening. Where they don dey house, time never go, around 9. They dey hear gbaka, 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 gbaka for inside compound. They dey hear noise. They dey hear noise like, "Ah, what is going on?" What is going on? Which noise be this? Now I come call Chris. You send security? He say no, say security dey. But security alert am just now, say you should bring more, say dem dey hear noise. Now I come take camera, call the security. Security say him dey hear noise for back, but make everybody stay safe. Say Chris go send more security. Now me come say no, he's leaving. He no go fit stay here. E be like say Obi is a boy know where dem dey. The next thing, now Obi is a boy ring and say, I think I don't know where you dey. You dey for ND visitor's house, lodge with my children. You go lodge with my children. Now Queen May come say, oh, so this man find out. Since I no go see you, I dey come there, come meet you live and direct. Now Queen May enter territory, so Yamo leave. This man also, the man just go hotel, make her for rest. At least every security is there. Now him daughter come say, make dem go house, their new house. Mama say, no, don't go to new house. Don't worry. Let's just go. My people. Now dem go their new house. Now Queen May say no. Him mind no carry am. No be dem begin dey drive to make dem go there. As dem just dey go, dem see flash car for their back. Na I go say, ah, who be that car? The boy come say, I don't know, madam. He come said, okay, let's go. Dem come begin dey drive, dey go. The car come dey follow them. I go say, madam, this car is obviously following us. He said, don't bother about him. Continue. He dey follow them. Say, madam, he dey follow us. Now he come call him army brother. Say, ah, this car don dey disturb me. Obi is a boy, don't let me sleep. We don first go one place. He follow us. We comot, we dey go hotel. He follow us. Now brother come say, don't worry. Go where he dey go and give me the address. No be he come give him brother the address. He come go. The car follow them enter the compound because na hotel. Dem come check in. As dem come check in, na there the manager come say, ah, ah, this one wey you dey look back, is everything all right? He said yes. Say everything dey okay. I come said, okay, oh, no wahala, no problem. Dem come enter up. Obi is a boy come call, say him dey downstairs, make he bring the pikin come give am. I say, ah, something is actually wrong to this guy this night. Now I come call him army brother. That one come come. Dem check everywhere. He no dey. Now Obi is a boy come call am again say, he come send the pikin text with unknown number. Say so, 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 so place now una dey. Pikin come show him master. See wetin papa send am say na here dem dey. He say I talk am say he dey around. But the security and police no fit find am. Maybe use another name, check in. No be real name. Now pikin come say you are right. Na another name he take check in. He no use the real name. Now Queen May say, you know what? I am going home to the new house. I go tell the security say if anybody come in, shoot. Anything wey wan happen, make it happen. That is ready to buy anybody in his compound. Now she put the children. So yeah, security, let's go. Now dem come go police station. Say this so, so, so person has been following them. Say now he dey go a new house. And he go tell his security guy, say anybody wey enter a compound without their knowledge, make dem shoot. He just make he come take permission from police. Before dem say security man kpai somebody. If anybody jump his fence, enter his compound, he go give them orders, say make dem do anything. Police say no, make dem no do that kind of a thing. If dem hear any noise or anything, say make dem call police. Like Queen May come go house. No be Queen May come go house. As Queen May dey house, dem pray finish, dem sleep, dem put five or six security. Dem come dey inside compound, dem no dey outside, dem go dey inside. Dem come pray, everybody watch movie, dem say dem wan go sleep. This night around 11, Do you know wetin Obi is a boy do? He send boys. You know, when they fight, when they do protest, they go tie cloth, put am for fuel or kerosene, come put fire. E come dey throw am inside main compound. God, I never see this kind of thing before. They go drive car pass. E go pass back of fence. Security dey for the front. They go pass that side. They go throw. They throw. They throw. Security dey for front. Now when one wan go waka round, me just look around the compound. Now I see say they don dey throw fire. Now I begin dey shout fire. Everywhere don dey catch. Now they come quickly rush come, come dey off am. They come go do patrol. They no see anybody. So e get one bush wey near their place. Do you know so Obi is a boy carry people hide there, from there they throw something. Now Queen May come call police. Police come come, they come dey check everywhere around the area. They no see any motor. Now police come say people wey dey do this thing na leg they dey use. People wey dey do this thing was planted here already. They are somewhere in the bush. People wey throw fire inside your house, they're somewhere in the bush. Make boys enter bush. They come begin find them. They see two boys, they run. Unfortunately for the police, they could not catch these boys. Because the boys were really prepared. They know their Apia way. They know that area very well. They know how to enter. And them, they dey stand by to run. So they come see their gloves and their face mask. Three face mask and gloves. Wey they pull, make they take run. So when they cross the road, make people no go fear run. Say they wear mask. So police come gather am as evidence. Come go show me say, see, they dey for that bush since the biscuits, the mineral, everything wey they drink, food wey they eat since morning dey there. That means Obi is a boy have planted those people down in Queen May's house. So because Queen May decided not to come house, so he was confused following them up and down. Until May come change mind to come house later. They were still there waiting for her. My people, can you stand this kind of stress in your life every day like this? Can you do it? I can't. Queen May is a very strong woman. Obi is a boy and Judy Queen, so they don talk am say they must collect that children from her. Or that kpai or her life. He say he no fit collect the property and collect the children. Say those children na him get am. Say he must collect those children live and direct. Na wetin Obi is a boy talk be that. Say he wan do. And he's tormenting Queen May as we speak right now. The woman just dey cry, say, "What have I done to this man? Why am I here? Who did I offend?" Guys, na wetin we see o. You won't believe it. Na wetin we see. Can you see how person dey suffer? People no understand. Obi is a boy. Police go visit am. Say him dey house, he no go anywhere. That Queen May is lying. Queen May is looking for all means to put him for trouble. Say nothing like that. My people, everything, this man denied everything. They talk here na lie. They talk here na lie. No one be truth. It's very obvious that this man want to kpai his wife and his children. But he could not succeed. If they come, as he come throw that fire, fire come to do burn them, nko. Wetin this man for talk? So he for dey very proud of himself, saying don burn him family. Is that what Obi is a boy is telling us right now? My people, I don't know what to say o. I don't know what to do. But whatever Obi is a boy is doing, is making a very big mistake of his life. My people, make una follow me share this video. Love and like the video. Leave your comment for comment section. And I'll see you guys on my next video. Please share. They are tormenting me. They want to buy me and our children. Obi is a boy and a gangs.